Skangther wo Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe ye nrao joto nainai rao no khaphang ni hambai ang yaphaih ou. Akhe tini yo pho chung Isor ni kautma uchih chung khnalai phi ya no chung khelai nai. Tini yo ni Isor ni kautma khe Jisu Khristo no, Jisu no nai di hingmo ni kautma chung nai. Jisu no nai di hingmo ni kautma no tui ye chung tini le Isor ni kautma no chung khnalai na. Khe Isor ni kauthai kthar rao chung pore ya khosning skang wo, Isor ni thing uaingsouhma chung sai nai na. Abraham ni Isor, Isak ni Isor, Jakob ni Isor, taoh bo gonta minute second bsing yo nini kautma no uchih sakhouh phi yama jora kaham chung mailai phi ha, khakchangma kau thing yaphaih ou. Boro Apa Isor, khnanai bai akhe sanai rao ni khaphang akhe chini mkhu bsing yo sakhouhmo ni deing yo, Apa je khnanai rao ni khunju wo je khna ye khaphang wo yachaoh ye kaham khe ye nini kauthai ni deing yo, joto brouh bo kauthai ni deing yo lab mai mai nai khe ye, Apa chuhmo bthai khe Apa chini thangmung wo chung samung wo phrang mai nai ni baoh panda wo nung chung no nangkhruh di. Apa Isor nung chung bai tong ye, raisamo ni chupaithaoh ya nung Phola Kthar bai kau sa ja ni Jisu ni mmung sai ni. Amen. Akhe tini Isor ni kautma chung khnalaima chung khe na, Jisu no nai di. Jeba poto pho chung si ya naima le, chung phola jila wo khe chini naithaima jak, chini naithaima no chung si ou, abo khe Jisu Khristo no chung naithaima. Akhe bahaing jila pho chung naithaima jater jat tong ou. Keha ang sanchumo khe kaurkeh di, no ha, baihso khe ang sanchumo khe English chung mai nai ni baoh panda chung lekha pore phuh wo school rao wo, high school rao wo chung English rao chung porelai ou, ma snunglai ou. Aboro chung ma snung ou, grammar ma snung ou, akhe kau chung mai nai ni baoh panda wo dictionary ma pailai ou. Abo le kma khe nai ni baoh panda hing khe, English no kaham khe chung mai mai nai, grammar kaham khe chung si mai nai ni baoh panda wo, abo grammar boi no chung ma pore ou. Akhe abo mothaoh ya English chung mai nai hing khe chung abo dictionary no chung khasa khe ma nai ou. Abo nai ya hing khe chung kau kro ou, akhe abo no nai ye khasa khe chung poremo ni deing ching yo maimong ya sing khe, chini kauthai, chung sai kau, kau samo rao, abo rao pho kaham khe chung pronunciation chung sakhouhmungma kauthai bai, akhe kauthai, kaumul, kaukhomungma pho abo grammar bai kthai ya hing khe mnoi chuma sa ong ou. Abo mothaoh ya chung kauthai pho no chung mai nai hing khe dictionary chung ma nai ou, saikau ni kauthai no chung ma snunglai ou. Abo dei kheno naimo ma chung tong ou aro wo chung gothe nai hing khe. Abo dei kheno tini yo chung salaima pho, Isor ni jila wo chung Jisu Khristo no raja bai tuikhouhnaiha hing ye khathoinai rao ni baoh panda, Christian rao ni baoh panda le chini naithaima keha tong ou, abo no Jisu Khristo. Abo no bekhe chung nai ya nai, bekhe chung hing ya nai hingmo ni kautma no chung Bible ni kauthai deing yo chung snunglai nai. Bible skang wo chung porelai na, sastro chung pore na, Mathai bsung sung 14, mtang tang 24 ni ching yo se chung pore hing sna baihso khe, tang 24 ni ching yo tang 21 no chung porelai na. Pore na. Himba arphuh wo rung khe hakhoung bai bari kchal ong thanng ha. Toi duar bu ye tuinang yag mi, tma hing khe, nouhbar ulta sihsa mi. Abo ni hor baohbroima ni jora wo Jisu toi mku dei hing ye brao ni thing yo phai ha. Himba sichu rao bung no toi sahka dei hingmo no nuh khe, Boba buraha dei, hing ye krilai ha. Boba buraha dei, hing ye krilai ha. Akhe brao kri ye chrihlai ha. Himba phut khe bung sa ha, Brao, bkha raoh di, ang sei, kri yag nai kroi. Akhe Pitor sa ha, Chubagraha, nung ong sing khe toi sahka wo hing ye nini thing yo ang phai yag nai khe di. Bung sa ha, Phai di. Are ong khe, Pitor rung ni mkhaih ye toi sahka wo hing ye Jisu ni thing yo thanng ha. Himba bung nouhbar kraoh khe sihkhouh sabimo no nuh khe, bung kri yag ha, akhe bung kluh ni ong thanng ha. Akhe chrihkhau ye sa ha, Chubagraha, ang no mthanggra di. Jisu phut khe yak phlau ye bung no rom ye hing ha, O khathoimo kroiha, tma nung khathoi souhmai ya ongphi? Akhe bo bini kauthai deing yo tre bangma chung pore naima pho tong ou. Aro bai ye abo rao no le chung pah khusa ye le chung pore nai ya, baihso khe chung hing ya nai nangmo ni baoh ye. Isor ni sasaoh kthar poremo rao joto chini sahka wo kta khe Probhu se srabo ri ni thou. Amen. Tini Isor ni kautma tai bo chung sa ha, je ba manoi chung khe nai khe naisuhmo bthai nang ou. Chung lekha pore pho chini naisuhmo bthai tong ou. Abo naisuhmo bthai yo chung souhmai ya nai khe nai ya nai nang ou. Abo le kma, lekha no chung pore ya nai nang ou. Akhe saikau mai ni khe abo dictionary rao, grammar rao chung ma snungmo dei. Abo dei khe no ongko kmai ni pho jeba chung samung tangmo no kmai chung ong ni ha sing khe, abo manoi no chung khasa khe master chung ong nai hing khe, boi no nai ye chung ma snung ou, formula chung ma snung ou. Abo dei khe no phola jila wo pho chung naimo kroi ha sing khe chung souhmaima ong ya. Ma hing khe bo purthimbi le tui duar ka tong di khe se solemo tui duar, pap tui duar se salboi ye sih tongmo ni baoh ye. Brouh rao ni baoh panda wo hingsouh ye thanngmai ma lama ong ya. Aro mi takhu rao mkhu rao chung si ya naima le, bo purthimbi porbaso srahha wo chung hing ye thanngma wo chung brekhe hingphi ya nai hala. Jisu Khristo no bu chung khathoiphi nang mi, akhe Christian hing ye being bai bu nai yagphi nang mi. Nouhkhong chung khalai ou, akhe sa ong wo pho chung nouhkhong kha ya kho phuh pho, juaing ongphuh nching yo chung chrai phangsni Jisu no mai ye, akhe abo ni loge wo chung Jisu Khristo no raja bai tuikhouhnaiha hing chung la ou. Brouh bangma chung purthimbi yo kuti kuti tuke pai mi ya khe no Jisu Khristo no chung khathoi mi hing ye laphrung ou. Himba brouh bangma ongsloihpai ye tong ou taoh ni purthimbi yo. Abo dei khe no ongsloihmo bai khe se hamyama se chini thing bangruh bangruh ong ye thanng mi. Aro bai chini naithaima no chung naimai ya. Mondoli yo khe para kho wo pho, akhe chini Christian ni thangmung wo chini naithaima manoi no chung nuh ya ong thanng de pho si ya chini tongmung akol rao se. Bible Isor ni kauthai chung no phrungmo bai khe chung le ktha ya ong ye, uklau ongruh ongruh khe ye, chini tongmung akol chini kau samung rao se Isor bai khe ye, bini kau ain bai kda ya khe chung salboi ong ye thanngpaimo ni baoh ye. Aro bo se chung áda le uklau ongsloih ye kluhpai ye, kláipai ye tong ou. Aro bo se bo bini kau no ang saikhouh ou. Tini yo Isor ni kauthai yo chung nuhmo dei khe ye, bo no chung tui sahka wo Jisu Khristo hingmo ni kautma no chung nuh ou. Yaphang phuh bini sichu rao, brang ministry Jisu Khristo bai khe ye, Isor ni samung lih lih khe bung Probhu bung ministry bung tangnang phuh wo chini Isor. Akhe bini loge wo sichu rao bung no ruhphreh ou. Himba waiha le arphuh wo Jisu Khristo khe tongruh mi, brouh bangma no bini thing yo Isor kau khnaphainai rao no hoih ye bung tong phuh khe, bini sichu rao khe skang hingsao mi, tui te na wo baihsao ye tongnai ni baoh panda wo hing ye brang rung kalai ye. Abo dei khe brang abo dinga wo kalai ye, brao tui baih ni hing ye brang hing phuh wo, kchalma khe brang tui thu jila brang thanng phuh khe, Jisu khebu tongruh mi, tongruh ye Isor ni thing yo bung Mpha Isor no kuare sama bai prathona khe nai ni baoh panda wo somoi bung la mi. Arphuh khe sanja ong ye thanng ha. Himba tui duar arphuh khe arkasa sihsa phai thanng ha. Nouhba ulta sih thanng ha. Arphuh khe tui duar ka ha. Rung kluhtui kluhtui khe tuibu pipaohmo bai khe ong ha. Arphuh brang mosto krilai ha. Arphuh kma ong ha sing khe, Jisu Khristo se tui mku sahka wo ka ye bung hing phaimo no nuh ha, aro chung nuh ou. Abo no nuh ha sing khe brang, o bo brouhha ba kma ong mi cha hing ye brang krilai ou. Bo ba buraha mtai dei hing ye brang krilai ou. Himba Jisu Khristo brang no phut khe sa ha, Bkha rao di, ang sei kri yag nai kroi, hing sa ou. Jisu Khristo bung kau samo le, Bkha rao di, ang sei kri yag nai kroi. Ma mi khe bung Isor le kri yag naima brouhha ya, himba mthangnaiha Jisu Khristo ongmo ni baoh ye, kri yag nai kroi, ang sei, hing ye sa ou. Abo ni khe brang nuhlai ha sing khe phut khe brao, Pitor khe sakhlai ha, O Chubagraha, nung se ong mi sing khe, tui sahka wo hing yag nai ang no pho phai yag nai khe si di. Tui sahka wo ang pho hing ye nini thing yo thanngmai nai ang no pho khe di, hing ye saing ja khe, sa ha, Phai di. Akhe Pitor bung abo khathoimo bai kheno Jisu no nai ye bung hing ha. Bo no chung juge ni chung sermon rao chung khna ou. Akhe pulpit nching sakhouh ye khnari yag ou, chung khna ou. Akhe abo dei kheno Jisu Khristo no nai ye bung hing chung ha wo le, tui sahka wo no bung hing ye tong ou. Tui sahka wo bung hing ye no bung pho Jisu Khristo hingmo dei khe tui mku sahka wo hing ye lih kheno ongphi ou. Abo dei kheno arphuh khe brouh gbangma kheno nai ye ang choung ye nai mi, bini sichu rao Pitor ni saoh slái kri ruh khna. Bikhe bungba khe bkha kaya dei khe hingphi thanngnang pho hingnai khna. Himba khathoimo bai khe Pitor pho hingja mi. Abo khathoimo le bikhe bung khathoimo ni loge wo Jisu no nainai nang ou. Jisu no nai ye se abo khathoimo bthaima no bung souhplung khe ou. Naimo kroima ni le abo khathoimo le chini thing yo souhplung ongmai ya. Aro mo chini thangmung jibon no pho are no. Naihoihmo kroimo, naisuhmo kroima bai samung jeba tangmo le chung uklau sleihphi thanng ou, bkha pho bai ou, akhe khaukchuimo kosto agarema chini thing souhphai khe uklau sleih thanng ou. Abo dei kheno bung nai ye, Pitor pho no nai ye hing mi, arphuh le tui mku sahka je tuikhouhnaiha Jisu Khristo hingmo dei kheno bung pho hing ye tong ou. Himba bung kma ong thanngphai ha sing khe, tui duar kamo bai, jang bai jang nouhba sihsamo rao no bung nai thanng ha. Arphuh khe bung bini khaphang krima chá thanng ha. Krima chá thanng ha sing khe Jisu Khristo no nai ni kale, abo tui duar no bung nai ye se, tui duar sihsamo bai nouhbar sihmo rao no bung kri ye thanng ha sing khe, bung Jisu Khristo no khathoimungma bai naimo no pao ye, bung abo krima sa nouhba phaimo no se bung nai ye thanng ou. Abo bai khe se bung klái ye, abo dei khe kluhkhlai kluhsing ye thanng ha. Tui bsing yo bung kluhsing thanng ha sing khe, O Chubagraha, ang no mthang sagra di, hing ye bung ma ka ha. Arphuh khe Jisu Khristo phrut khe yak phlau ye bung no, O khathoimo kroiha, hing ye bung sa ha. O khathoimo kroiha, ma mi nungba khathoi souhmai ya ongphi, hing ye Jisu Khristo bai ktu ou. Bo ni kautma no chung Pitor song rao no se chung nuh hing ou. Himba are ya, nung bai aini baoh panda snuh anma sei. Bo purthimbi le solemo, akhe bo purthimbi le yaphang phuh wo Eden ni ching yo, Adam bai Hoba song tang deramo ni ching yo pap bai kung ye thanng ha. Adam bini hamya samung tangmo ni dei kheno purthimbi mana wo pap bol thanng ye, hamyama bai se bo purthimbi le pung ye tong mi. Je ro thanng tongnai rao le uanama, bkha baimo, rangsungmo, kamo, joto suh dukho sasti, gorib ongmo, kmammo bo purthimbi yo tong ou. Khakhom ye tongnaima bo purthimbi yo kroi. Solemo tong ou, akhe solemo ni deing ching yo brouh bai brouh mthoilai ou, brouh bai brouh abo dei kheno bebsa khelai tongnaima bo purthimbi sei. Abo dei khe se bo purthimbi le hamyama pung ye tong mi. Aro bai ye Isor ni mkoih Bible ni deing ching yo bo purthimbi mana se Isor ni mkoih yo le pap bai pung tongnaima, saraimung ma hing nai bati nangmo purthimbi se ong ye thanng ha. Aro bo bati nangmo purthimbi yo are khe tongnai rao pho se pap khe se mma bai houh tui ou. Aro mi se tini takhu rao mkhu rao, Dayud ro kuare chámung wo soi yagmo chung nuh ou. Nai di, are khe ang tong phuh wo, among bai pap khe houh tui mi, sorgo ni ain khemo dei khe thoi yagnaima sei. Thoi yagma mai biphainai rao chung ye thanng mi. Himba Jisu Khristo se chini baoh panda wo bo se saisi ni skang wo khroh khe sorgo ni ching yo mkhaihkhlai ye Bethlehem wo achai phai ye thanng mi. Abo ni deing ching yo se chung pho jonom thangmo rangma mai mai nai ni baoh panda wo hing ye sorgo ni yakkhrai ong nai ni khe ye bung no Mpha le Jisu Khristo no, bsala no bo purthimbi yo hoihkhlai ha. Abo dei kheno Jisu Khristo no je khathoinai suh le kma ya ye jonom rangma mai nai hing ye naithaima khe chung no khe ye khuinang thanng ha. Himba abo ni sero tini yo solemo, chini thing khabaimo, mkoih ni khabaimo, khunju ni khnamungma bai, akhe chini khaphang ni choungmo, bahaing thoi ni mchumo ma, bangma rao se chung no pap wo sosing ou. Aro bo se chung le chini naithaima nang ye thanng ha. Ma mi sing khe chung rommo le Jisu Khristo no se chung rom ou. Akhe chung Jisu Khristo no khathoi ching phuh nching yo chini naithaima le Jisu sei. Himba takhu rao mkhu rao, chini khathoimo, khathoinai mthoh rao wo, akhe khathoinaiha ni jibon no, khathoinaima ni jibon no brekhe chung hing ye tong, chung suh ye nailai na. Mondoli chung hinglaimungma, juaing mthoh department no chung hinglaimungma, broi mthoh ni department no chung hinglaimungma wo naigra di. Thalaimung bai khahammo chini thing kroi. Abo mthaoh ya chung uklau ongsloihmo se bang ye tong ou. Mondoli yo pho are no uklau ongsloihlai ou. Association no pho chung uklau ongsloih ou. Ma mi chung uklau ongsloih khe naithaima no chung nai ya. Ma no chung nuh mi nouhbar bai tui duar no chung nai ou. Nouhbar bai tui duar Mondoli yo souhphai ou, sapheihlaimo, naislelaimo, khamre nanglaimo, nini aini dol hinglaimo, boro tui duar sihsaphai ou. Akhe sasaoh kaham khe mondoli yo Jisu Khristo no mai ye hing ni choung phuh wo, bkha sari naima brouh rao nini thing yo tongphai ou. Abo rao le nung choung di takhu, mkhu rao. Chini baoh panda tui duar se hing ye chung chounglai na. Isor ni samung nung tang ni hing no Jisu Khristo no nung mai ye nung Jisu Khristo no saing ye no, nini baoh panda no ang le thangsinaiha. Probhu, nini baoh panda se ang le thangnaiha. Mang mi nung aini baoh panda Kalvari hathái kros wo thoimo bai khe se aini pap no le nung tuikhouhpai ha. Are mi Apa Isor, taoh le nini se ong ha. Thoi ya ha porjonto nini baoh panda se ong ha hing ye chung sa ou. Himba chung Jisu Khristo no nai ye hing ya sing khe, Jisu Khristo ni lama ruhphrehnai rao ni uklau wo, Jisu Khristo ni loge ruhphrehnai rao ni lama wo le kros ni lam mon baoh ye khaukchuima garema souhphai ou, saphi yagmo souhphai ou, naisleh yagmo souhphai ou, being tang bla tangmai ya, being hing bla hingmai ya, being no khahamri ni hingmai ya, Isor no chouh khahamri hing ya naima nang thanng ou. Aro bai ye tini takhu rao mkhu rao solemo pho skang slái chini sahka wo se kláiphai ou. Saphi yagmo pho skang slái saphi yag nai, naisleh yagmo pho being slái bara, being slái maithehna dei khe hing yagmo somoi pho tong ou. Abo dei khe sasaoh asamo brouh rao, sasaoh mosto khe ye phola jila asamo brouh rao ni deing ching yo chung no hingkhlai yagmo rao bai, saphi yagmo rao pho chung mai nai. Abo rao le chung si ya naima le tui duar bai nouhbar se hing si na. Nouhbar bai tui duar joto suhphai tong pho, abo nouhbar bai tui duar no kaula ri mai naiha chini Probhu tong ou hing chung silai na. Jisu Khristo no chung nailai na. Jisu Khristo no bukti yo chung taoh le nuh nai ha hing khe, chung si ya naima le Jisu Khristo no le bini kauthai di se chung nuhmai ou. Hallelujah. Bini kauthai no chung pore phlai ye, bini kauthai yo soi yagmo dei khe chung nai ye abo no snunglai na. Tma mi sing khe kuare rchamung number 119ma wo chung nai ha sing khe, 119 ni, number 119, tang 120ma wo chung nuh ou. Nini kauthai se aini yapaikho ni chati, akhe aini lama ni karanaima hing yag ou. Nini kauthai rao se aini yapaikho ni chati, akhe aini lama ni karanaima. Jisu Khristo no chung nai ye hing ya naima le Bible ni kauthai no nai ye chung hing ya naima ni kau sei. Jisu Khristo le taoh le Mpha ni yakgra se bung sorgo wo tong ou. Chini baoh panda zaga zai khe sao ni sorgo wo bung thanngsao ha. Himba chini thing yo Phola Kthar bung chung no ri ou. Abo Phola Kthar le bukti yo chung no tinang nai hing khe Bible ni kauthai ni di se chung no. Jisu Khristo ni kauthai bung chung no kau kchaihnangmo rao no la ye, pore ye, khakhom ye, abo ni di hing ya nai se chung no phrung nai. Abo dei chung nai ha sing khe, abo kauthai ni di se chung brekhe hing ya nai. Chini thing yo dugu sasti, uanamo, bkha baimo souhphai phuh wo pho, rang sung ye, pailing ye chung tong phuh wo pho, hospital rao wo chung klái ye, asama kroi kha khe chung tong phuh wo pho, Jisu Khristo no nai ye chung hing ya nai nang ou. Buktui yo bini kauthai ni deing yo, bini kauthai rao no bkha ri ye chung pore na. Pore se buktui yo bung chung no bodei khe ma kauthai sa. Buktui yo chung no bodei khe tong phuh wo bodei khe phrung naima, bodei khe ong phuh wo chung brekhe hing ya nai, bodei khe ong phuh wo chung brekhe hing ya nai, bodei mani obosta chung klái tong phuh brekhe hing ya nai chung nai nai ha sing khe Isor ni kauthai kthar wo se tong ou. Abo rao se chini yapaikho ni chati le. Hallelujah. Bible ni kauthai no chung bkha ri ye chung pore ha sing khe, abo ni deing ching yo chung brekhe hing ya nai, brekhe chung being no kau sakhlai nai, brekhe chung chini sutur bai tonglai nai, being bai chung no saphi pho chung brekhe hing ya nai. Paul le sa ou, brouh rao no khakchang ri ni hing ya, ang Isor ni lama hing tong mi khe, ang le Isor ni sleing ong ni mchang ya khou hing sa ou. Brouh no khakchang ri ni hing ye Isor ni lama hingnai rao le brang le klái ou. Himba Jisu Khristo Isor no khakchang ri ni hing ye chung tang mi sing khe chung Jisu Khristo no nai ye, Bible ni deing ching yo chung nai ye chung hing nai. Bible wo soi yagmo kroima se jodi khathoinai mthoh wo tong mi khe, Bible wo sungmo kroima se jodi speaker pho sakhouh tong mi khe, hing khe je keha suh deacon rao, je keha suh pastor rao chung no Bible wo soimo kroima bai khe chung no phrung tong mi sing khe, aro chung, boro le Bible soimo kroi, aro baoh ye bodei khe le chung hingmo le kthanai ya, aro bai Isor ni kauthai bai ktha ya khou hing ye chung sa ye chung lama hingmai nai. Abo dei khe se chung hing ha sing khe chung kluhkhlai nai ya. Tai phuh Pitor le bung tui duar sihsamo rao no nai ou. Purthimbi ni tui duar, purthimbi ni niyom karon, purthimbi ni ain snamo rao no nai ye klái tongnai brouh bangma phola ni brouh tongpai ou. Abo bai khe nung hingmai ya ye rang sung ye nung ka ou. Akhe brouh bangma le Isor ni phola bai roma ye, Achai kta khe ong ye, Isor ni samung no tang ni hing ye yaphaihnai rao uklau ong sleihpai tongnai bangma tong ou taoh ni purthimbi yo. Abo dei khe bebsa khe ye, aro akhu nu ye, bo purthimbi yo kma hamya tong, abo no khosa khaoh ye tang tongnai rao pho bangma tong ou, kluh khaoh ye tongpainai rao. Mang mi, brang sa ou, ang le yaphang phuh ang girja hah ye tong phuh wo, kham bu yang tong phuh ang no brouh keha bai akhe samo ni chi ang le girja hah si ya se. Brouh keha bai bodei khe ang no tuamo ni bai ang le girja tre hah si ya se. Ang akhe kaham khe saohthaih ye girja wo tongmo se ang no bodei khe sa mi ang le tre girja hah si ya. Hingnai rao bangma tong ou. O khathoimo kroi rao se nung no le Jisu Khristo bai le hing ya nai. Aro bai Jisu Khristo nung no yakphlau ye tong ou, bahcha di hing ye. Jisu Khristo nung no yakphlau ye tong ou, bahcha di hing ye. Bahcha di, Jisu Khristo no nai di. Kros wo thoinai Jisu no nai di. Bini mbara wo nini baoh panda kol chaohmo rao no nai di. Bini yakpha khilbuhmo rao no nai di. Bini bkhrouh bsu tong hongmo rao no nai di. Sbo ni baoh ye, nini aini baoh panda se. Aro mi tini nung pho Jisu Khristo ni baoh ye kros wo nung pho behnai sing ha. Kosto mung hai rao se chini chámung hing ye hing ya ma sal sing ha. Aro mi bahcha di, o khathoinai. Nini khaphang wo nung bai ye rangsung ye nung tongmo ajao aro ta tong di. Himba Jisu Khristo ni kauthai yo nung tongphai di. Jisu Khristo le nung no sa ou, kha pherao phai di ang sala. Kha pherao phai di ang sai ou. Nung aini thing se phai di, ang no se nai di. Ang se lama, ang se gboima, ang se rangma hing sa ou. Jisu Khristo se lama, gboima, rangma. Keha mondoli tuiphang pho lama, gboima, rangma ya. Are mo takhu rao mkhu rao nai snamlaigra na. Pitor dei khe kluh tongnaiha nung ta ong di, kluh tongnaima nung ta ong si di. Jisu Khristo bini kauthai bai nung no yakphlau ye tong ou, uaingsouhmo somoi ni bsero. Aro mi kha pherao ye phai si di, o Isor ni bsa rao. Akhe tre thaiha ang nang no sanchumo le, yak tuke snammo, tuke smaimo jila wo Numbers, bsong song kholpheh ha jila yaphang phuh chung nuh ou. Mousi ni somoi yo, aboro wo khaphaih banchi yo, Sinai sam ni haphaih banchi wo, brao bosi kurnoi Israel panji rao, Jihudi panji rao brang tingpai ye ma tong phuh wo, Isor no sapheih ye, Isor no sapheih ye, Isor ni kau la ya ongmo ni deing yo, Isor gingsa ye brang sahka wo chubu ye ri ye suri ou. Oitoba bangma thoi ya ma klái thanng ha. Akhe kma khe yag Mousi no Isor kau ri ha, O Mousi, bo Israel rao ni baoh panda wo pitol ni chubu taoh ye abo no khasing di, abo no sungsa di, je abo no nainai le hamnai se, hing sa ou. Abo dei khe no bung le Isor ni je kau samo dei khe no pitol ni chubu snam ye bung sungsa ha. Sungsa khe abo no je nai mani kau no bung sa ha, je nailai di, nailai di, je nainai le ham ou. Boro chung si ya ma le, chubu ye rinai le sbo hing khe Isor se. Himba uchih chubu sungsaphi nai le sbo hing khe Mousi ni deing yo Isor se chubu no sungsaphi ou. Bo no chung si ya ma le, brouh no pap ni bthai le thoi ya ma se hing sakhlainai le sbo hing khe Isor se sakhlai ou. Bung se chung no pap ni dosa wo chung no khukhlai ou. Mang mi kau la ya ongmo ni deing ching yo. Akhe chung no pap ni dosa wo chung no khukhlai ha, abo le chubu bai sumo bis dei se ha. Chubu ni bis. Thoimo ma se chini baoh panda wo souhphai thanng ha, pap ni bthai le thoi ya ma se. Abo no bis ong ha. Abo bis no ksuhkhui khuiphi ya naima le brekhe ongphi ya la hing khe, uchih Kalvari kros wo bsala Jisu Khristo no pitol ni chubu khasing dei khe khasing ha. Abo no nainai le hamma chung no khe ha. Je nainai le ham ou. Sihkhao pho ham ou, kma hing ya nai, boitali boitala rao pho ham ou, drugs addict pho ham ou. Aboro wo Pharisai rao pho no abo no nai khe ham nai. Khe Jisu Khristo ni je bung dugu kosto, kosla mai yagmo no khathoimo bai nung nai ye, aini baoh panda mai yag mi se nung nai ha sing khe, je nainai le hamnai se, hallelujah. Je nainai le thangnai se, nai di, thangnai se hing yagmo, brouh behtoi yagmo no nuhnai rao le rangma tong ou hing ye gan chung nuh ou. Abo no nai ha sing khe chung nuh ou. Tuikhouhnai mbara wo thui hiolmo no chung nai ha sing khe, aini baoh panda se hing ha sing khe. Akhe abo mthaoh ye bini bsu tong hong ri yagmo, bini yakpha khilbu yagmo, bini yakoung rao wo khilbu yagmo rao, bini bsaoh chipe chipe khe busi yagmo rao no nai di, akhe aini baoh panda se hing ye nung khathoimo bai nai di, nung hamnai se, hallelujah. Nini bkha samo hamnai, akhe nini bkha wo kuimo rao pho nung kha pherao ye nung thanngmai nai. Akhe Jisu Khristo no nung waiha pho, boibi daoh daoh khe khaphang ni bai, khaphang wo raja bai tuikhouhnaiha nung yachaoh ya se jodi hing khe tini yo no nai di Jisu Khristo no. Nini baoh panda beh yag mi se Kalvari hathái kros wo. Bini kauthai di yo, pho se saisi ni skang wo. Kros wo biyagmo ni kautma no chung kremen kremen khe boro chung nuh ou. Aro mi takhu rao mkhu rao, Jisu le chini baoh panda thoipai ha. Aro mi pap le kros sahka wo se Probhu se horpai ha. Jesu pap no khoma bung khe mai ou. Uanamo samai ya bai se Kalvari kros nini aini pap chámo no bung sukhouh ha. Hallelujah. Aro bai phai di Jisu Khristo no chung nailai na. Chini khaphang buibi dao dao bai chung nailai na. Abo khupor kaham deing ching yo chung Jisu Khristo no chung nuhmai ou. Khathoimo bai se Jisu Khristo le buibi dao dao Kalvari hathái kros wo thoi ou hing chung le khathoi ye yachaohnai rao sei. Aro mi abo takhu rao mkhu rao phai di. Abo Israel panji rao pho, brao ni thing yo chubu bai suyagmo abo chubu ni uchih pitol no, pitol ni chubu khasing yagmo no brao nai ye ham ou. Ada orde brouh rao le jesuh nairi yag pho nai ya ye thoinai rao pho tong ou. Abo dei khe no taoh wo pho Jisu Khristo no nai ni si ya, Jisu Khristo no lama gboima rangma hing ye sai tong yag pho nai ni si ya ye drugs bai thoinai rao, arao bai thoinai rao, boitali boitola bai thoinai rao, lukbo bakhan bai thoinai rao, Jisu no mai ya mani are dormo tui ye thoinai brouh bangma taoh wo norok wo tongpai ou. Abo ni bsing no nung le phai di, abo dei khe thanng ya mani. Jisu Khristo taoh wo nini baoh panda lama gboima rangma. Bini uaingsouhmo somoi srahha tongsa wo Jisu Khristo no nai ye phai hamlai na. Phai di tui duar ka ye, pap tui duar wo kluh ye tongsi ya ye, pap tui duar wo kluhphung kluhphung khe tongsi ya ye, abo tui duar kamo ni bsai rao pho Jisu Khristo no chung nailai na. Jisu Khristo no se chini khathoimo ni rung khe chung kalai si na. O Probhu, ang nini thing phai ja. Bo pap tui duar wo kláising ye, khamreh ni tui duar, lukbo ni tui duar, khabaimung ni tui duar, abo dei khe boitali boitala ni tui duar, chini bsaoh wo khaukchuimo, agaremo, uanama, rangsungmo ni tui duar. Aini thing yo kláiphai pho, O Probhu, ang ni, nung no se ang nai ou. Apa, nung se lama gboima rangma ong mi, ang no nangkhruh phai ja di. O Probhu, ang no nangkhruh di, hing ye chung Probhu no salai na. Nung bai ya le chung thanngmai ya. Probhu, ang no nangkhruh di. Bo pap tui duar ni ano tuikhouhgra di, Probhu no sa di. Akhe bini yak phlau ye, bini Phola Kthar bai nung no waiha pho nini thangmung wo souhphai ya khoma khakchangmung bai, khakhommung bai nung no sosa ye bung lanai sei. Hallelujah. Abo ha sing khe nung pho brouh kta khe, skang wo nung kláimo ni slái yo, tre taoh wo nung klái ya khosning ching yo nung Christian ong ye hing ye klái ye nung tong phuh wo jora wo, nung hingmo ni slái yo kta khe phaingnang khe Probhu nung no tuisa nai se. Abo ha sing khe nung no tre phaing ri nai, khakchang nai, khakhom nai, akhe skang ni slái phaingnang khe nung Isor ni samung no tangmai nai se. Aro mi o takhu rao mkhu rao phai di, Jisu no nailai na. Chini Chubagra Jisu Khristo no nailai na. Chini khathoimo mkhu tuinai bai kasouh rinai le bung se hing ye chung boro wo Philippi yo chung nai ou. Phai di chini naithaima Jisu Khristo no nai ye se phai di chung pho. Boro chung khaihlai si na. Tma hing khe chini khathoimo ni mkhu tuinaiha, akhe splung souhnaiha Jisu no chung, bung sei. Bung se chini khathoimo ni mkhu tuinaiha bai souhplung khe nai le chini Probhu Jisu Khristo se. Bung no se chung nai le chung hinglai na. Bung no chung nai hing ha sing khe chung no sapheihmo, uanamo, agaremo, bkha baimo, kha dukho nangmo, jater jat chini thing souhphai nang pho Jisu no chung nai khe, chung o Probhu Jisu Khristo se boro le ba hopaimo se ha le. Aro mi ang pho se mai ya nai sle koi. Probhu khakchang ha le hing ye, Probhu ni samung no chung uana ya ye, kri ya ye, joto suh chini thing yo pap ni tui duar bai, saphi yagmo ni tui duar, naisleh yagmo ni tui duar, being bai khe bichar khe yagmo ni tui duar, saohkati yagmo ni tui duar, sihphai dang sing pho chung Jisu Khristo no nai hingmai nai sei. Boro ni baoh ye chung phai di, chini naithaima Jisu Khristo no chung nai na. Isor bini kauthai thai ni samo chini joto no saka asirbad khe. Amen.